Karbi Anglong Autonomous Council kilik ke arni hot pon-etlo. Lasi labangso abangphu kilik along nanglitum asong, BJP asong kehai lapji ning do ma, ning chethe do ma? Oh, aphrangsi neli nangtum aphan, News 24, Karbi Anglong, 365 News India, KAT News atum aphan kardom pajirlo. Nangli nangkarju aputhak neli lasonsi thakji nihang la Karbi Anglong non prapjin, non tarik June tarik nerkep ke voting dopo. Lasi laso along mane neli ning la nong 26 do Karbi Anglong East West pen 26 constituency do, la 26 constituency ta hai lapji pu abangsi neli ke ning kachethe do. Nangli ta inut BJP asong ajak klembang philo. Mate inut BJP asong along klembang philo. Ante nangli labangso kilik along kachepatedunji aphan kachesik do ma? Neli kachesik dolo. Non mane la ticket hangdunbomlo neli ta. Jongsi long pulote thurpo. To tangte nangli kopi kamatha lapente kopi kamunthi damsi bangphu kilik along chepatedunji aphan? La, la. Koso constituency. Tangte nangli koso constituency pensi non MAC election along chepatedunji? Neli ke Lumbajong constituency pensi kehangdun he. Atheke neli ta dak Lumbajong si dolo. 1989 aningkan pensi neli ke electoral politics along mane kacherapdunlo. Lasi dak jasemetpet Lumbajong alongsi neli klem kedamlo lapen ke neli klemrap abangphu bangpi atum an atum sitame, la neli non anta mane alangtum pensi klemraplo. Atok anu ta neli Lumbajong si kaguri le he. Lapen ke akaprek kaprek adim ta dam. Puthot sitame jasemetpet ke daksi concentrate lo. To tangte nangli kopi kamatha lapente kopi kamunthi damsi bangphu kilik along chepatedunji? La neli kematha abang laso kachepatedun abang ke jasemetpet abang ke mane neli khei aphan mane kedamtang 1986 pen nonpu anta mane neli khei aphan rat aphansi mane keklempi, la kedampi lapen neli un-an ke alangtum aphan cheraplo. Neli nominated MAC dobom sitame neli nominated MAC do ahut ta neli power ke ave. Athe dak elected dolo, Lumbajong along jongsi elected ave puson nominated atum ta power doji he. Sitame nominated apower ke mane ave pudam-etlo pulo tangte jitu bang high command pen lason klemlo lapunoi pu nangpikhatlo pute lahai abang ke neli un-an ke bor-i le he. Lapen ke sorkar ahin pen kopima facilities neli pharman nangketang, rat aphan cheronnoi chebangnoi pulote neli lahai an ke neli cheron chebak. Nangli jongjong inut so-arlo abangpi asong ticket longlok te so-arlo aphan nangli kopi klempiji, kopi klempiji? So-arlo aphan abang ke neli ke ha 86 pen ta so-arlo aphansi klempilo mati. Lasi so-arlo atum akeduk kesung neli chini. So-arlo do atum alangtum kelong nangji a-rights kelongdunde, so-arlo atum aphan penang an society pen ni lapuson mane son klem mek, son klemno laso abadha ta do, lahai kadokave sitame neli theklong pen ma kene ka so-arlo atum aphan kachijinso thetan. Amatsi neli KNC ta mahang patheklo, mane so-arlo atum tame isi jakong chepathe nangpo, itum ase chepadodun nangpo, itum akeduk kesung a-problem mukha nangpesor ponji aphan. Pen ke jasemetpet abang ke decision making ke ajat ta mane political heri alongsi do, government alongsi do, so-arlo atum punoi khei aphan punoi akerap piji pute halaso decision making body along dodun nangji, lasi neli ke decision making body along dodun long nangji pu kamatha pensi politics dodunlo lapen ke khei aphan lapen so-arlo atum aphan kerap nangji neli daito lo pen chematha si neli dodun, kelodun thulo. Nangli rat chari asong kopi ajoine si chepa-okdun? Rat chari asong chepa-okdun ke lalo, mane nelitum KNC klembom ahut sitame nelitum chetheklonglo. Mane so-arlo atum aphan kaiketa mane discrimination do, mane kelangrok dahai dolo hai. Pen so-arlo atum aphan kaike sitame mane ajat mane pine kipi nangji, kipajir nangji ason along sitame sopinso atum si mane halaso decision making along ke kaita ke kedo. Si sopinso atum abangke netum so-arlo atum aphan akerap nangji aning do tahai lo mene seta halaso ahut abangke mane matha pon krangpo longdunde. Lasi lahai atum emethang so-arlo atum aphan cherapji pulo tangte halaso decision making body longdun nangji pusi neli mane non election seta electoral politics along ta neli participate dun nangpo pensi vanglo. Lasi aphrang AICC along dolo lapen ke non BJP lo. Si non BJP keklem kedam abangke neli theklong ke mepik anlo, mane ning ingsamjin. Non ilitum la, ilitum kadokave ta theklonglo, Karbi Anglong Autonomous Council non dobom Doctor, ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang ke hai nangli chepadukpiklo development kevanji aphan, lapen vanbomlo. Non he jong setame Karbi Anglong along hai pine veterinary college ta hoi, pen ke pine medical college ke already kedotanglo, son thakthak si forest college ta hoi lahai dopiklo alangli kematha apot. Si lahai kadokave ta mane ining ingsamjin pensi dengponlo. Si laso party ke helo non abangke theklong autonomous state kali pusitame autonomous state a-power ateng si non Karbi Anglong ke dobomlo. Lasi mane neli abang laso BJP a-party aphan abangke neli non neli kangsam ke dolo. Te neli hoi pen nangli rat aphan kopi koson than pachini kangtung? Jasemet rat aphan nanglitum a-channel a-through pen neli si a-message kipi kangtung abangke lahelo, neli Karbi Anglong arat aphan choningri-lo je ilitum jongsi development lapen ke ilitum jongsi chingthur nangji pulote non labangso BJP non kevangji tarik nerkep labangso election along BJP aphan vote pahai pen, vote pi pen pahai nangpo, anke angso si development abang itum abang. Lapen ke laso along mane non development mane jasemet pen itum keduk kelak arat aphan abangke akerap ke dopiklo. Alam akerap dopiklo, non self help group atum aphan ason lapen ke hala individual ta lahai pine laso Orunodoi scheme ta lapen ke self help group atum aphan ason ke 25,000 aphrang pilo, non 50,000 pilo. Jo lasonsi mane pine an dolang pen ke halahai gas sitame akejoi ta pilo mati. Lahai ta dolo lapen ke son thakthak si hala keso kelang aphan ta pine piloma Atal Amrit Yojana ta ho lahai tame pilo mati. Lasi lason ajat abangke akaprek a-party atum ke non puta lason paklangkle pin, lason pe avepin la. Lasi non akerap jongsi nangji ba itum jongsi lahai kesung keboi aphan mane kerap nangpijit te, kaprek a-party atum nangpijit te BJP pensi nangpijit. Lasi laso abangke non ilitum dak Karbi Anglong along mas tame akaprek kaprek a-scheme non son nang reporter, je mane journalist atum aphan ta pine pipon dolo mati lahai insurance policy pine ta kekhuli pi lapen ke education mane lo charli osomar atum aphan ta stipend kipi, scholarship kipi lahai ta do-olo. Lasi lahai abangke non ilitum along non dobom a-CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang laso kematha pen ajoksi pini ilitum Karbi Anglong arat atum ke lapu-an longponlo lasi. Lahai ahavar sai longponlo lasi. Neli abangke laso alamthe aphuthak matha pensi Karbi Anglong arat atum aphan non kevangji tarik nerkep abangke ke-ongdung a-vote anuttin setame matha pon pensi ilitum mane la Lumbajong pelo kadokave amosti along setame pehai ponsi lahai abarsa join nangpo pusi. Klem nangji ason do-olang he, ave pu aphan kali, si neli methang mas tame theklonglo, Karbi Anglong jasemet Lumbajong along abangke klem nangji do-olang. Lasi neli ta lahai klem aphan si mane matha ponlo si, jasemet Lumbajong arat aphan chopuji abangke neliphan jongsi ticket nangpidetlo pute nangpahainon, neli nanglitum aphan kadokave atum aphan mane neli un-an ke neli nangklempiji aphansi neli bor-i ponpo. Lapu anchotlo, kardom.